Мұса Джәлел, қол. Ол күркіп дұшманы олдында, қалтырап күттірді құларын, соғышның ин қызған шағында, ташлады құлының қаралын. Дұшманы сүгіне жікіріне, құларын қайры бәледі, әстіні тау қытлі ек тұйып, қамшылап тылына әйдеді. Ол бара, қанюа жілкесін, қамшыхым дұшманы егінін. Кшен кабык тос бия нишлесен, кия тащи кля бухольген. Кашеляк сифаты бушакта, эй ты гас барму бумасканте, а яга кулары хамхате, жаны дохужаса иркенде. Юк сива кашешек не ту, бикляден сын вымерилона, душмана олдында, егтем, бир куркат кутыргаш кулона. Я сугыш сине клапха клакна, я сайла кызганыш калыкна, бірінші ел нинди данлықлы, икіншісі нинди хорлықлы.